Цхьаькха къамаьлага хьайоах Дала Къуръан чу, яхьан вай Ӏадийца, Ӏуйрийна а, сайрийна а, делкъана а, уж ханал лораеш, тасбихьаш яхар, зикар яхар, вирдаш дахар, дуӀаш дар. Лаьтта хьа белгалдаь долга хьахайташ йоах Дала: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. СубхьаналлахӀ яхалаш Ӏуйрийна, сайрийна. СубхьаналлахӀ Дала аьнначул тӀехьагӀа: نزهوا ربكم. Шоай АллахӀ цаӀ волга халаш, кхоллама тара ма велаш, из хьехавелаш, цох кхералаш, цо яхар делаш, яхаш дола маӀанаш хьадоал цун, Ӏуйрийна, сайрийна Даьла хьехавелаш. وله الحمد في السماوات والأرض, сигаленашкахьа, лаьттанашкахьа мел долаш дола Даьла халкъ АллахӀа хоастам беш да шоана, Даьла хоастаме ва шоана. وعشيا وحين تظهرون, пхьера хана а Даьла хьехавелаш, وحين تظهرون, делкъа хана а Даьла хьехавелаш. عشيا аьннача тӀа маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз кхаьча йоах. ХӀана аьлча: يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ХӀана аьлча чӀоагӀа Даьла ва шоана из, йоах Дала. ЧӀоагӀа Даьла ва шоана из. Дийнача хӀамах денна хӀама хьа а доаккхаш, деннача хӀамах дийна хӀама хьа а доаккхаш. Докъадан да этта долаш дола лаьтта хьадийна а деш, бӀаргагой шоана гу, иштта хьагӀовттаргда шо махьшаре. Яллахь, укхаза венначул тӀехьагӀа мичахьара моттиг ба со яхаш йола уйла хьона чу йоагӀий, бӀаргадайнадий хьона Дала йокъаенна латташ йола буц докъа Ӏоттаелла хьатӀайоалийта. Дайнад, бӀаргадайнадий вӀалла доацача метте деннача хӀамах уллаш долаш дола фуъ са чу доаллаш мичад? БӀаргагайнадий хьона хьа араяьнна хьайоагӀаш йола кӀориг цох? Цул тӀехьагӀа бӀаргагайнадий хьона са чу доаллаш дола хӀама юха дакъа а хилий, юха тӀехкаш хьа а хилий уллаш? Дайнад, АллахӀа хала мичад из, йоах Дала. Из ма вий шо хьакхеллар. Деррига хӀама хьакхеллар из ма вий, тӀаккха хьо хьагӀоттаве цунна фу хала да, тӀаккха хала доацилга хьаькъало хӀама йоагӀий хьога, а хьагӀоттавергва хьо цо ше хьайоах, тӀаккха теша ма везий хьо, а хьагӀоттавергволга бакъ ма дий, а яхар цаьрца ца хуле. Хьайна хетар леладаь хуле, пайхамара наькъа тӀехьара дӀаваьнна хуле, Къуръано яхар Ӏа даь деце, жужахате. Дала лорадолда. Къуръан никъ боацаш цхьаккха никъ бац шоана лаьттан букъа тӀа. Пайхамар Къуръан кхайка тӀа дӀаэттача дийнахьа денз царна хьа, из Къуръан никъ боацаш цхьаккха наькъа тӀа хул АллахӀа Ӏибадат де Ӏабла никъ бац шоана. Пайхамара багара хьаара мел иха долаш дола къамаьл, Къуръан доашаш дола къамаьл да шоана. أوتيت القرآن ومثله معه, йоах пайхамаро. Къуръан доссадаьд сога Дала, из Къуръан мисал, из Къуръан доашаш цхьаккха вахьи доссадаьд сога Дала. وما ينطق عن الهوى إن هي إلا وحي يوحى علمه شديد القوى, йоах Дала. Пайхамаро дӀаоалаш мел дар, цо дӀабоаккхаш боагӀа, цо хьадеш дола хӀама, цун амар-нахьи, шийна хетари, шийна кхетари хӀамаш дац шоана, чӀоагӀа волаш вола АллахӀо Ӏочудувцаш дола вахьи да шоана. Цо хьаде мел аьнна хӀама оаш хьа ца дой, цо ма де мел аьннача хӀамах шо юха ца доале, цо даьча тайпара оаш болх хьа ца бахье, цунна тӀехьа шо дӀадоале, из мегаш дац шоана. Из маӀан доаллаш. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Хьал пайхамара цӀена къамаьл да шоана из. Аз къаьга латташ йола Ӏокъа санна гуш а долаш, хьал лоамо кӀай, Ӏаькъа латташ йола къаьга Ӏокъа денни бусси цхьатарра хӀама бӀаргагуш йола, цу тайпара долаш дола Къуръан дитад аз шоана. Хьал из маӀан да цун. Из Къуръан даьша латташ дола суннат дитад аз шоана, Дала хӀалакваь саг мара цу тӀа дӀадолаш вац. Хьал иштта йоах шоана пайхамаро, Дала хӀалакваь саг мара цу тӀа.